Черкесск нашвашвитӏ. Швымш бзита хвду ззыгӏбауа арадио азцӏыргӏвчва. Анбжьачва тлапӏаква швахӏрайгвитӏ арадиофонд йгӏалху арадиоспектакль «Муртат» йапхъахауа аччӏвара швазцӏыргӏвныс. Абашта айсра ду акӏвшун, совет ркви апартизанкви Кавказ щхъа хъыцӏыртаква рпны тшгӏадырбагъьатӏ. Анамыцаква хӏхьагӏвгв йгӏаталтӏ. Алейтенант айцӏба Лаврухин партизан пшыхвыгӏвчва гвыпкӏ дырхъадата мадзата йынхуз аобком рабадырра щаквдыргылхырныс хъачӏвырмата йгӏаджвыквылтӏ. Ауат Къарагӏвыл станица аргван быхъвбжьаракӏ апны йшдрыхъвлуз анамыцакви аполицайкви гӏаргвыквстӏ. Аласра мчы апны ауат зымгӏва рхъа щтарцӏатӏ, ауаса Лаврухин дхвчвгьата акӏвар дырчвгӏатыцӏтӏ. Йащтагӏайуаз атшын ауи чва сток дыцӏата ачвагачва йрылаз алыгажв Шарахӏмади ачкӏвын Ахлоуи йхъанагатӏ. Ауат Лаврухин йхвыртагьи шӏархӏван мадзата акыт дгӏаргтӏ. Ауи йщапӏы дхвынгылхназкӏьара хӏврахъвшвла, быгӏвтшчӏварала йъазаз Шарахӏмад йпны щарда дкъачӏвахын. Аполицайква гвгӏвара рчпауа йаналага Ахлоу йпны даттрыпахын багъьата дкъарчӏвахытӏ. Ауаъа Лаврухин йгӏвуаз алистовкаква Ахлоуи ауи йыгӏвза Зауыри акыт йрыларгун. Абар Ахлоуи Зауыри акомендант йыхъазла мшӏы ангӏарг Лаврухин дъатаз ашӏун апны йшанйахыз. Щта, сайщчваква, уахьчӏва швымш шпацан? Йшпацуш? Акомендант ахьта дащитӏ хӏва былчӏв йызгӏагтӏ. Даквнахында йшгӏауымгрыз. Йуадзалата йгӏаугума? Дзырбагӏвушгьи уали йшгӏамгтӏ. Мшӏайшва йтшачӏвыпӏ йгӏапхкъыз, цышвпышвпа дадзхъачӏваз абарауа. Ауи гьуысым. Ужвы швара швгӏапсатӏ, уачӏвы уыс ду швпырапӏ. Йшшвасхӏвыз апшта агород хӏрабадырхра йагӏахатӏ. Агӏвыджьгьи швцитӏ, апароль бзи-бзи йгвыншвкӏылтӏ. Ачрыхъвчпагӏв дабату? Аджьауап. Дзапш чрыхъвчпагӏвйа? Швара швджьауап. Дядя Ваня йакӏвызтынгьи. Йшвтахъу йакӏвызтын йджьауап. Швнай. Уадыргӏвана ауи йхӏвауа швхитӏ. Йалшвыргама? Йалхӏыргатӏ. Ауи апш дхӏмалырквын щта? Дгӏашвоура атахъыпӏ. Швгӏапсуштӏ. Йанамудзахра абари адрес гӏашвоу. Жорниковргӏа йыртдзыпӏ. Ауаъа тажвкӏ даъазлуштӏ, Нина Степановнапӏ лыхьыз. Сунашва лашвхӏв, мгӏвакӏ швыквылцӏырныс ауаштӏ. Хӏаргьи ауаъа айгвачва хӏымапӏ, ауат Гена хӏва чкӏвынкӏ дрымапӏ, йымдыруа гьаъам. Ауи ныжь. Швсакъха. Ачӏвыла йыцӏазтын йгӏахӏаупӏ. Щымта намаз лащцара. Агвашв абацкъьаква кӏайшӏчӏвауаз Заурргӏа тшыгӏвкӏ дшкӏараххитӏ. Ауи йгӏайыжвлыз ауасахчала ду акыт ацӏанархитӏ. Атшыгӏв ахъышв къамчыла даситӏ. А, Зауыр, Зауыр, уычвума? Ачӏвыйа хӏаншазма? Угыл, угыл, сычкӏвын. Анчва йхӏхъыгарагӏатӏ, балахӏкӏ хӏызгӏатшкӏаралтӏ. Аллахӏ швазгӏва йыргаз швылапсма? Бымшванма, бакь пынцӏа бура йакӏвпӏ. Швымгылума зунагӏва мца хъысыз? Бара закӏгьи бымхӏванма, сара суыцӏпӏ, асабиква бара йыртынч. Ангьи апагьи йабарыбыртуа абидоль ашв гӏартӏытӏ. Ачӏвыйа йгӏаншагвыщаз, Бакь? Йгӏаншаз швлагьи швара йшвапшхтӏ. Колхоз уысында йгӏаншаз йшвыквымшваква швацӏагылуашын. Дабо ари бымгвых? Ласыта ушвпшагьи угврахӏагьи нахъ швней. Мрапкъра швцуштӏ, ейлыргама? Бакь йтшы дащхъвацын дгваркъьахтӏ, ани апи апещ йнашылхтӏ. Хӏпсы хӏхъыркӏкӏватӏ, анчва йзйымргӏвахргӏатӏ. Тоба, тоба, йъасхӏвауагьи сачвымахатшитӏ, закӏ удырбалта йуыщтагӏайма схӏван съиман схъыцӏтӏ, сычкӏвын. Ачӏвыйа ачва пынцӏабора сыздибалуаш, бара бакӏвпӏ активист Стаханов хӏва йгӏаднарбауа. Ай, мгӏва, уаргьи уадызцалквщаздза комсомолра, арат ахӏададжьытква ргӏайымтабырг. Руыс гьалам, бзи йызбун салалтӏ, срабакӏныс салалтӏ. Уа сара йшахьыз аратква уымхӏван. Сымбакьхарныс ахъазла салалтӏ, Бакь йапшква сырпшӏагылныс салалтӏ. Заджвгьи уымргӏан, Бакь йгвымхара йхъапса алацахтӏ. Йзугвалайа, йчпалакӏгьи йаргьи ауи дмуртатпӏ. Муртата? Ачӏвыйа муртат зырхӏвауа? Бакь йапшта бжьахӏвыкӏ йырпсазу, харзынакӏ йакӏвдзущума? Уахьчӏва мшкӏ псызихӏва. Асара гвыща, йамнауырнаракӏ хӏызгӏауымгын. Улагахама, акыт рахӏа йгвымху пчагӏвта дзукӏуайа? Махъа. Тоба, тоба, сара сакӏвщума уызщтиуа? Ачӏвыйа, Зауыр, кӏара ульажьума? Агъвара дсуштма. Ауыгьи шпауыхра, ачӏвыйа агъварада йучпуш ари адуней гвымха ду? Йбхъаштылхма, чрыкъв сызбрычпарныс бхӏвани. Ахлуа чрыкъвчпагӏв азакӏ дидыритӏ, хӏацарныс хӏангӏалтӏ. Адыдыдыд, мыгӏва йуымхӏван, сара йызгуштӏ, улагахама, анчва йхӏыларцӏапӏта хӏштарчӏра шадгалбзигӏваца, усабичкӏвынхама, арат алаква рпны хӏмарачвагвыщапӏ, уца бзи, учата уца. Уахӏ ари йтачвыз датагӏайхтӏ. Йауыпӏ, йгӏаншагьи аъам, Бакь. Йшпакӏву йшгӏанымшауа, ауагӏа хъайкӏвын йгвыхь йагаз. Ари гьколхозым, йчва дкӏылцата дгӏаджвылцатӏ. Колхоз ъагӏаргыз йыргахтӏ. Ауи йла Бакъва дцарахь дгӏаджвылца бла. Уакъвума анчвгьамышвла сыззалыз, Бакь. Ари адуней апны бзира кӏара ухахвушызтын, уахьчӏва мышкӏ дгӏаныжь, йахъахьта йыла лпшын дгӏайхтӏ. Бзирата йшвзысхахуа гьмачӏым, бабхра тшабымрыхын. Бзира ухазтын, бзира уанйахитӏ, Бакь. Аколхоз уаргьи уынхатӏ, асаби дчмазагӏвыпӏ сызхътыныхыз. Ауи бколхоз сара мчыла сшыннархаз апшта ужвы шваргьи швынсырхахуа. Хъацӏакӏ алхваз хӏва данцӏыруаз, сара къаматыхла сапшӏагылан. Ауи акӏвпӏта аквчӏвы ащыга ащамхы йгӏацӏнаххитӏ хӏва локӏ гвымхӏвауата бымгвыхь дгӏаджвылцатӏ. Сакӏвакӏва днашылхитӏ. Ауи асахӏат Бакь йхысбыжь гатӏ. Сакӏвакӏвагьи Зауыргьи йащтыкъьапкъьа йгӏаджвылкъьан ашвхъымса йгӏахъагылтӏ. Бакь дзайхсыз ала йахъблыгьауа йгъанцӏкӏвун. Ачӏвыйа йшвтахъыху, ала налоггьи швхъызгатӏ. Хӏара хӏулас алаква бзи йгьабум, ауыгьи бзиракӏта йшвзысхатӏ. Раба йгӏайтынхагвыщан асабиква бзидздза йырбун. Раба, дабаху раба? Алагьи уищтацахтӏ. Гвымгвыхьын уцауа рапынцӏапӏ уара. Уапшыстӏ, нымбжьа-дымбжьа. Сынхадапӏ, уаргьи ула ащта сымщтихырквын. Йуызсыргӏвузтын угван хъацӏа тгӏаларитӏ уара, муртат. Ма йсызмыргӏвузтын, ма муртат, ма муртат. Ауи дыззыбжьакву йпшыстӏ. Уа ссабигьи щитӏ, швгӏасцхърагӏа, джьамгӏат. Дырмыждаквыз згӏвычпачӏви йхъышвгӏиди. Уалара лаба ухъасас ушгӏакӏынсцӏара йыззухауагьи уаргьи. Угӏапкӏытӏ, Алахӏ угӏапкӏытӏ, уичпатӏ. Арат асовет псазква хъщгӏара атахъыпӏ. Хӏабабапӏ, бага атула ташитӏ, Шарахӏмат. Алахӏ йнагӏалат къаткъат йуыквчватӏ. Йачӏвыйа ара рымгарахь дгӏахӏщахӏалыз? Дызгӏахӏщахӏалыз кӏара ладыргӏвума? Ламыжда уыршытӏ, квакь хъша. Уара уакӏвпӏ багала спата йгӏабжьахаз. Йауыпӏ, бзи, швнашылх. Йкӏырта швымкӏын уагымха. Бакь акыт коменданти астаршини атшыджьанах йаквчӏвата агвашвла йшагӏвсуаз дгӏарыдххылтӏ. Бакь йтшы дгӏакӏапан йгӏашӏадрысыз аджьанах дадххылтӏ. Они бы, если бы колхоз работал бы, а мальчик у комсомол, а мать у колхоз Пурбляна тоже работал. А ну-ка, мальчика сюда. Бакь йтшагъврагьи йгылакваз рыуа чкӏвынкӏ ййыркӏытӏ, Сакӏвакӏвара даташкӏаралхын Зауыр дгӏайыхъвуа далагатӏ. Ани апи тшаладырпан Бакь дыгьдрыпӏатӏауам. Уадыргӏвана Бакь швокь-швхъвала Сакӏвакӏва лгвы дтасын дкӏайрыхӏатӏ. Зауыр Шарахӏматгьи дизымкӏхуата щапӏыла аполицай щакьа дтасын дкӏайырчӏвалтӏ. Зауыр йара-йара дгӏагварцӏын акомендант дгӏайыдгылтӏ. Ауи йгӏайызкӏылйырпшыз акӏьарахӏва дапшитӏ. Ты комсомол? Да. Комсомол. Хорошо. Уа ссаби тӏакӏв, не надо, не надо, сара сщытӏ. Акомендант йкӏьарахӏва апыквла Зауыр йшӏыдзадза гӏащтӏихын ауырата дишӏапшытӏ. Не надо, не надо. Хорошо, не надо. Ай, спасибо, молодец. Намыца Луча, а наша бать шумашача, дурак. Бзидздзара анцӏы Зауыр агород дцарныс тшадигалын Ахло йпны дшцуз акомендант йунашвала акомендатура дырцатӏ. А, угӏайма, сычкӏвын? Арахь угӏаскӏьата араъа угӏачӏва. Уахьчӏва нхара угьцушым. Тшыпща, анхара гьпартизан абна йгьылалуашым. Щта ужвы ани аблын укӏыдпшылстӏ. Дудырума ари уари сари йгӏахӏпшуа? А? Гитлер. О, молодец! Дшпаудыр хӏара хӏфюрер? Дзымдыруада швфюрер? Тамам. Ауаса ауи шваргьи дшвфюрерхапӏ. Адуней шабгугьи дафюрерхуш, адуней апны зымгӏва рацкӏысгьи дгвыбзыгъапӏ. Ауи гьакӏвым йшаъу. Момо. Щта? Дыздащта уара ларцӏи гвыбзыгъу? Ацӏабырг схӏварыквын угвы йасуаштӏ, саргьи угӏасайсуаштӏ. Момо, момо, арахь угӏачӏва. Сара адуней сыквта мачвла заджвы дгьгӏаухьысуашым. Акомендант йылаква йчвахъапсапсатӏ. Йнапӏы тшгӏацӏайкӏра ахъазла йпартабакӏ йгӏатихыз асигарет лассыта йалайыршван йакврыццата хынпщындахътӏ. Уджьауап гьджьасщум, сычкӏвын. Йара ауи акӏвпӏ швкъраль сгӏатанагангьи йызгӏалауа. Уаргьи укомсомолпӏ, ауаса швырбжьатӏ. Арыцхӏа бзазаща швадрыщцатӏ. Хӏфюрер ауи дазхъвыцын совет гӏазаб швгӏацӏигатӏ. Мцыпӏ! Йабо щта ари йкӏыдыз ауат рпортретква? Ужвы йухӏвушйа? Рашвакӏ удзыргӏвитӏ. Йгьакӏвым, ауат рапш гӏвычӏвгӏвыс гьпсуам. Ленин дпсытӏ, ауаса ауи йуыс аджьаль гьамам. Ленин йпартия бзапӏ, ауи аджьаль гьамам. Уара ужвыгьи угвыгъаркӏвитӏ. Йшпаудырра тамам? Арахь угӏадзыргӏвы, спакӏ йапшта суачважвитӏ. Москвагьи, Сталинградгьи, Сталингьи гьаъахым, капут! Ауаса йанаъазара Россиягьи капут! Никс капут! Наполеон дикӏын Москва. Шваргьи шврылата датшагьи щардагӏв гӏазкӏылпшуан Москва. Россия, Совет Союз. Уашӏасла, спахъага! Зауыр анамыца йцӏырбжьы даланаркӏьазызтӏ, йхӏвазгьи дацӏаргӏахын длакъы-чӏакъыуа дгӏагылтӏ, акомендантгьи тшаквикӏыхтӏ. Йуасхӏвыз гьхъауцӏум. Ауыгьи здыритӏ. Сара уара суагъапӏ, уаргьи сара усагъапӏ. Ужвы уара снапӏы уыцӏапӏ, уыжвгӏандзара чвынцӏыта усырпцхьазар атахъын. Ауаса сара закӏыла сшӏаухӏван йшыздыруамцара усайгӏайитӏ. Йугвынгӏвумала спахъага усайгӏайитӏ, адуней угӏаквызжьра сборчхатӏ. Арахь угӏапшы. Акомендант ачӏвыуара гӏайайбануа нымыца орденла йхърысыз йкитель акӏваджьып йцахӏв-цахӏвуа джьып альбомкӏ гӏатихтӏ. Йымачвква кӏьазызуа йагвихын Зауыр йызгӏайраутӏ. Зауыр ауи гӏайгвихын йгӏайызтыз дипшыхтӏ. Анымыца йдзамгӏвамлагаква райджьартаква алаз гӏарбгъажжуан. Зауыр ауи данипшы асатин уысагӏв Коста Хетегуров йуысакӏ гӏайгвалашвахын йгвыла дгӏапхьун. Сыщхъаква йсцрыйу, швгӏачӏвыула дзтыгӏврыла хъвата швызбанда ужвы швшаъу ацкӏыс. Шва, ахӏаквымхачва, абхъва шӏыгӏвгӏвыра сахӏвитӏ хъамкӏыхла йгӏашвыквста швырпцӏныс. Зауыр альбом бзи-бзи данапшы дацӏаргӏахтӏ. Ауи зъара йхъынйырхӏвызлагьи йара йсурат йбахитӏ. Акӏарт йгӏайнарбауа йгӏвычаща акӏвмызтын зымгӏвалагьи йара дйапшпӏ. Ари уара дупапӏ, йабзидздза йубауа заджв йакӏвпӏ, господин комендант. Дгӏаугвалашватӏ. Тамамта йгӏаудыртӏ. Сара дспапӏ, дгӏасгвалашватӏ. Ужвы йащтагӏайуа бгыц гӏахъыршвтӏ. Арат нымыца летчикпӏ. Абан городкӏ аладырхъвашатӏ. Ауи ахъазла орден рыларцӏитӏ. Даргьи ауи йайгвыргъьитӏ. Арыгьи упа йакӏвпӏ. Йгвпы айха джьуарума закӏ аларцӏитӏ. Зымгӏва тамампӏ. Ауаса йзапш город ауат йгӏаркӏыз? Йгьсыздырам йзапш городыз. Сталинград. Ужвы йхъауцӏума уыркъапщ зайгвыгъуз рбагъьара шаъахым, а? Йджьасщум, рыхъвашара мчӏвара, хъщгӏара ауи акӏвпӏ швмурад. Агъа ауи акӏвпӏ йзырхауа. Йатагӏахърышвтхтӏ, уапшы. Йащтагӏайуаз абгъьыц йаквыркӏыз акӏарт псылгаран йгӏанарбуз, апсы дызтаз агӏас йахъадзгылата йджьабаквуз рпахь йара акомендантгьи дгылан. Йсзыргӏва, господин комендант, абыржвы йгӏасгвынгӏвытӏ угвмачӏра. Упа дгӏарщытӏ. Гвакъвпра ду уквпӏ, саргьи ауи съайапшу гвычӏагӏв сзгӏаучвпитӏ. Зауыр анымыца гӏвычӏвгӏвыс-гӏвычӏвгӏвыс йгвы йгӏатыцӏуата дъагвмачӏуаз дйымарыцхӏан, ауаса араъа Хетагуров йуыса йащтагӏайуаз апшсатыркӏ атгӏайгвалашвахын йгвыла дгӏапхьитӏ. Швыуа заджвы дгӏагъызрагӏатӏ хьантата, дчӏвыуырквын зны ауагӏа ргвакъвпра йгвынгӏвыпӏ. Швыуакӏ дцӏашвкъвалтӏ ауагӏа гвакъвпра дашвата, гвыхькӏ дабылгва йкӏайчварагӏатӏ ладзыкӏ. Дара гвыбзыгъата йалуыргатӏ. Сариква рпны чӏада хъвы бзи дызбун с-Эврен рыцхӏа. 18 сквша рахӏа гьнимцӏытӏ, аурышвква дгӏарщытӏ. Ауи йахӏба Рольфгьи рыцӏа пасата Одесса апны дгӏарщытӏ. Агӏвыджьгьи фырта Германия рхъа азыщтӏарцӏатӏ. Урышв зкьыгӏв йрыхвын, урышв зкьыгӏв. Уадыргӏванагьи аурышвква хъшвщгӏайтӏ ухӏвитӏ. Аурышвква найта швгьагӏв йгьнагвыквымстӏ. Ауаса хӏуагӏа ажважвкӏ рымапӏ: уыла зкӏуа йпсы кӏы. Упачваква зщыз аурышвква гьракӏвым, швфюрер. Йнахъапӏ! Уара ачкӏвын уахьчӏва схъадзата уцуштӏ. Уа йрышраква ркъвыцӏта йгӏасахӏв, байата убзазара утахъума? Хвитта. Убайазтын ухвитхуштӏ. Сара уара убзира сащтапӏ. Абата сузалуаштӏ. Спхӏа заджвыкӏ улащаха, угӏвычӏвгӏвыс духуштӏ. Момо, ауыла угьсыргвыгъум. Сара ангьи абагьи, ащагьи ахщагьи сымапӏ, псадгьылгьи сымапӏ. Уымгвжважван, сычкӏвын, йыздыритӏ, ауаса ауат зымгӏвагьи уара урымахмызтын щта? Спсадгьыл аъапӏ, ауи счӏвыла хъвгӏа снатуаштӏ. Ауыгьи закӏгьи гьазысхӏвум. Ауаса йгӏаудахӏва анасып узапыщкӏласуайа? Йупам пата йгьуыхъвушым. Са уара упа сйапшызтынгьи уара сабыз закӏзаджвыкӏлагьи йгьшӏысым. Сан зласпцахуаш ангьи адуней дгьыквым. Ауыгьи цӏабыргыпӏ. Сара ауат угьрыквсхуам. Ауаса Эврен йангьи дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауи уылбарыквын лпа дгӏагылхшва йылбуштӏ. Ауи лхьагӏагьи дазыздритӏ, ауи даныпӏ. Лпа длызпцахуашгьи адуней дгьыквым. Угьсрыгвжважвум, уазхъвыц. Ужвы уыхьыз здырра стахъыпӏ. Зауырпӏ. Заур, хьыз пшдза. Ужвы, Заур, йутахъдзу закӏыла угӏасыхӏва. Йузысымхуш гьаъам. Уымшван, уымпхащан. Уаба йшгьаухӏвуаш апшта йгӏасахӏв. Анымца йкърар багъьапӏ. Хӏара хӏпны бзира зхуш дгьазцӏгӏум. Господин майор, льажьа дгӏасан йлысыз Бакь дамх. Агьестапо йдургаз сынбжьагӏв Кӏатӏащ йыгӏвзер йгӏаудырщтх. Ауагӏа рыдзра шӏашврысх, шваргьи араъа. О, Заур, щарда сухӏвитӏ, сара закӏыла схӏватӏ. Кӏатӏащ йыгӏвзер йгӏаудырщтх. Ауи гьдауыспӏ. Ауаса ауат рыбзлагӏваква гьырхӏвум. Ауат ртара йызхӏвуш дрытра атахъыпӏ. Бакь дрыт. Хӏо, ауи аума? Ауи хӏара дхӏчвыпӏ. Йхӏтахъу совет вождьква рпортретква къазчӏвахыз, швызмыртынчуа партизанква йрыбзлакву алистовка хӏапшхвыпшква нкъвызгауа йрыуа. Сара ауат рапш заджвгьи дгьсыздырам. Дызда Бакь йацкӏыс акыт змыртынчуа? Заджвгьи дгьудырам. Хӏара дгӏадыритӏ, ауаса ауыгьи уара дуыгӏвзахапӏ схӏвитӏ. Йыхьыз Ахлоу. Господин комендант, дыздыритӏ Ахлоугьи. Йахъа уара упны мшӏ шӏыц гӏазгыз йакӏвпӏ, ауи ауатква дгьрылам. Амшӏ ахъазла спасибо. Угӏай, араса хӏырхӏва. Ахлоугьи йкъайчӏвахуаз апартизан дъану йхӏварыквын даухӏщтхпӏ. Ахыгӏвгьи льажьа гьрымам. Ахыгӏв ртарала сара снашвахв, сара ауыла салгитӏ. Ай, чкӏвын, йахъуцачвитӏ. Йуасхӏвитӏи, ауат ачвгьа хъшаква тшрыдумкӏылын хӏва. Ауаса ауат срыщтасуштӏ ухӏвузтын, ауи гьбаргвым. Срыщтащти, ауат сыгьражвум. Акомендант йунашвала Ахло дгӏардылтӏ. Ауи йшӏахъа щалацан, йыла кӏылырчгӏан дыжвжван. Зауыр ауи даниба хӏыбызшвала дйачважватӏ. Ашвъа абану? Бызкӏылитӏ. Пфу! Угӏващитӏ, мцыпӏ, Ахло. Урышв бызшвала йшвхӏва. Уипшы ауи нбжьагӏв хӏузпхьауа. Господин комендант, ауи льажьа гьйымам, сара сакӏвпӏ. Уашӏас, Зауыр! Господин комендант, тамампӏ йгӏасылхӏвыз. Ауи йапш нбжьагӏвгьи сырхвитӏ, са йгӏайсыргвалашвахпӏ зымгӏва. Уйачважва, йахӏв дшгӏващауа. Угьсымцйытӏ, йхъауымцӏан, сволочь! Ашвъа снапӏыцӏаршва, кърар сымапӏ, ну! Уымшван, сыгӏвза бзи, йъану унапӏы азыга. Ахло Зауыр йхӏварыбза йакъыль ацӏалтӏ. Уызбарнысгьи угьстахъым, датшазыкӏгьи гьсыздырам. Йгӏасгвынгӏвытӏ, цӏыртыш, ари укӏьагва йсшвуз табампӏитӏ, ма йнахвта сылаухъытӏ. Ахло йкӏьагва рысыжв гӏайшвихын Зауыр йщапӏы йгӏацӏайыршвтӏ. Саргьи угьстахъым. Мах уара укӏьагважвгьи. Ауаса угӏващитӏ, Ахло, агосподин комендант йхӏахъвуш акӏвпӏ йгӏахӏайхӏвуа. Ахъазыкӏ хӏынбжьагӏва гӏахӏумыррыдзын, йхӏылшауала хӏырцырхърагӏа. Йсымдыруа акӏвма йасхӏвуш, угосподин? Уылаква гьрымбума йсзырхаз? Ари акӏвма схъа йахъвуш? Хӏайчважвах, ужвы йгьгӏаугвынгӏвуам. Йатахъыз гӏасгвынгӏвытӏ, йутахъу чпах. Сара апсра сазцитӏ, уара нымца шоколад. Ахло дджвылырдахтӏ. Ахӏа, йубама уыгӏвза балахӏ дшаъакву? Чвгьарала са сакӏвызтынгьи закӏгьи гьсымхӏварызтӏ. Даущтх, кӏара йдырдзузтын сара йгӏайшӏызгапӏ ауи. Агора дсысырцуштӏ, дсыцнащти. Ауаъа чрыкъв дсрычпуштӏ, чрыкъвчпагӏв бзикӏ дидыруата йхӏватӏ ауи. Йауаштӏ щта, даущтхитӏ. Ужвы уынбжьагӏвгьи уаргьи бзита швазхъвыц. Хӏвласт квчӏагӏв ду швызначпатӏ. Ауи гьакӏвымма, Зауыр? Щта. Ужвы агород уцуштӏ, ауи акӏвма йшаъу? Щта, абар щыркъвысгьи, хӏан йылчпатӏ сахтангьи цӏщгьи. Зны, зны, зны арахь. Ма, арат нахв, датшагьи йутахъу чгӏвычаквакӏ алахвгӏа. Акомендант йсеф йгӏатихын Зауыр ахча напӏцӏашвакӏ йзираутӏ. Ма, аригьи уымазтӏ. Гӏахыкӏ тапӏ, браунинг, йъагӏамуыхыз тшалаухчапӏ. Йузырхысума? Заджвы даквумырпшын. Хӏайд, уца ужвы. Агород апны Ахлоуи Зауыри рпарольна джьасыдза йазыпшгӏатӏ, ауаса щтакӏгьи гьыквымшватӏ. Йанамудзах Зауырргӏа райгвачва рпны гӏарауын агвашв йастӏ, ахъышв йастӏ. Серафима Никаноровна. Ауи дзачӏвыйа? Са сакӏвпӏ, Зауыр сакӏвпӏ, Швхъазыхькыт Сакӏвакӏвалпа Зауыр. Ой, сычкӏвын Зауыр, уабаъаз ари аъара йхъвладзахьата, ари аъара йхьтата? Угӏашыл, угӏашыл. Гӏвза дсыцпӏ, йхӏыквхъвлан хӏгьзымцахтӏ. Йхӏзыргӏва, хӏальабальыкъ швалахӏцатӏ. Закӏы гьалам, сычкӏвын. Ауахьгьи бзиквума? Сакӏвакӏва дшпаъу? Асабиква щта? Шваба йхабарта йыжвдырквауайа? Швымлащизапӏ, сара ужвы борщ швзысырпхапӏ. Швара «Муртат» зхьзу арадиоспектакль йапхъахауа атшчӏвара шваздзыргӏвытӏ. Анбжьачва тлапӏаква, ауи йгӏвбахауа атшчӏвара уачӏвы хӏрадиопрограмма апны шваздзыргӏвныс швылшуштӏ. Уахьчӏва абазала арадиочважвараквагьи ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.